Хоту Абыйтан албан аатырбыт бөҕөс Николай Неустроев Дьокуускайга олорон үлэлээн, эрчиллэн, Сэбиэскэй чемпионунан буолары ситиспитэ. СССР спордун маастарынан өссө оскуолатааҕы саастарыгар буолбута. Саха СССР түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, Россия чөмпүйүөнэ, Сэбиэскэй Союз боруонса уонна кыһыл көмүс медалистара, норуоттар иккардыларынааҕы кылаастааҕы спорт маастара, Саха сирин көҥүл тустууга сүрүн уонна государственнай тренерэ, Саха СССР үтүөлээх тренерэ. Маҥнайгы тренерим Илья Васильевич Павлов диэтэ, Горнай оҕонньоро. Ол физрук тиэһэллэн буолан дьарыктаан тустууга айаннарбыта. Иккис тренерим оттон манна кэлэн Волковка, Волков Николай Николаевичка уонна Коркин Дмитрий Петровичка дьарыктаммытым. Николай Петрович Неустроев саха тустуутун номоҕор киирбит бөҕөс, өрөспүүбүлүкэ оҕолоругар тэҥнээҕин булбатаҕа, Россия урожайыгар чемпионнаабыта, улахан дьоҥҥо Сэбиэскэй Союз урожайын чемпионатыгар иккис миэстэлэммитэ, Союз маастарын дьоһун аатын ылбыта. Университекка киирэн үтүөлээх тренер Николай Николаевич Волков илиитин иһигэр киирбитэ, сылтан сыл күүһүрэн-уоҕуран, сиппитэ-хоппута, дойду киин куораттарыгар тустуталаабыта, омук бэртэриниин тургутуспута. Дьокуускайга Куба, Россия, Саха сирин матчевай көрсүһүүлэригэр иккитэ тустубута уонна иккиэннэригэр кыайбыта. Дальнай Восток бөҕөстөрө кыттыылаах Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионатыгар эрэллээхтик бастаан, тустууну таптааччылары ыалдьааччыларын үөрдүбүтэ. Бүтүн Союзтааҕы турнирдары кыайталаабыта, Советскай Союз урожайыгар уонна Спартагар утуу-субуу чемпионнаабыта, 1970 сыллаахха Россия чемпиона буолан, тренеринэн Николай Николаевич Волковтыын кыһыл көмүс мэтээлинэн наҕараадаланан үөрбүттэрэ-көппүттэрэ. Советскай Союз чемпионатыгар боруонса мэтээлгэ тиксибитэ, Нөҥүө уһул кичэллээхтик бэлэмнэммиттэрэ уонна Москваҕа тэлгэммит СССР чемпионатыгар халыҥ ааттаах-суоллаах бөҕөстөрү хотуталаан кыһыл көмүс мэтээли түллэҥниир модун түөһүгэр иилиммитэ. Арсиядан таккайа бараммын Арсияттан киирбитим. Олорно барыларын кыбытым. Хакашвилилаҕа Гаджиевы уонна Казаховы барыларын уонна ким диэн эмиэ уола баар этэ үс хаста да бастаабыт үрдөөчү уолаттар баалар этэ аан дойду чемпионнара этэ Ашурилиевтааты Русланнаа кыайбы киһи хаста да Рузуоту союздаатым Тимичидирнаата бар билэллэр Тиистэ ууран турабын. Ол эрээри дойду тренердэрэ мөккүһэн бараннар аан дойду чемпионатыгар киниэхэ хотторбут Василий Казаховы хамаандаҕа киллэрбиттэрэ. Казахов аан дойдуга иккис буолбута. Николай Неустроев эрчиллэрин тохтоппотоҕо уонна тапталлаах Сахатын сиригэр 73 сыллаахха төрдүс төгүлүн бастаабыта. Салгыы Москваҕа тренердэр үрдүкү оскуолаларын бүтэрбитэ, итиэннэ өрөспүүбүлүкэ тустуутун сүрүн тренеринэн, онтон государственнай тренеринэн ананан таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Тустууну халайбыт уонтан тахса сылларыгар саха бөҕөстөрө Союз, Европа, аан дойду Олимпийскай оонньуулар чемпионнарынан, призердэринэн буолуталаабыттара. Николай Петрович Неустроев тустуу сайдыытыгар киллэрбит кылаата сүҥкэн.